Oh. Dahil sa Nando. Ayan. Oh. Ayan na guys, oh. Pupunta natin yung dagat. Kasi ito guys, itong tubig na to, galing yan doon sa dagat. Aapaw. Mga guys. Puntahan natin guys. Ayan, ayan. Ayan. Oh, ayan na guys, oh. Puntahan natin yung dagat. Oh, dito yan guys. Aapaw doon. Pupuntang ka sa kalsada. Oh, ayan, yan guys, oh. Yan. Oh, yan na, oh. Oh, malapit na. Yan, pupunta doon, tatalsik. Papuntang sa kalsada. O, tignan nyo. O. Dahil sa Nando ito, guys. O. Yan. Lakas ng hangin, guys. Grabe. Ito, guys. Yan. Pupunta yan doon sa kalsada. Yun, o. Aapaw.